Pour certains d'entre vous, 2024 a pu être une année compliquée. Evgareli vor antsal dari mezamar tızvar dari egav. Mais ce que je veux vous dire aujourd'hui, c'est que cette nouvelle année peut être l'occasion d'un nouveau départ. Pais gırna mısa vaiz dari gırna nor uguçun gırna lal astuzme gormen. Pour cette année, comme on ne sait pas de quoi est fait l'avenir, on peut se tourner vers Dieu pour lui demander de nous le montrer. Evçen kider inç bidrila merabakan pais gırnak vıstail astuzo. C'est une année où Dieu peut nous renouveler et nous montrer un nouveau chemin. Eve nor dari gırna dere mezi norokel yev nor campaner panal. Ce matin, je vais vous parler de plusieurs passages dans la Bible, dans le livre d'Ésaïe. Eve Yeşaya markaren bidigartank. Ay saravod. Où Ésaïe prophétisait sur l'avenir du peuple d'Israël. Ev Yeşaya markareuçun gıne İsrail'e jogovortin vıra. Sur un peuple qui était déporté à Babylone. Eva jogovortu ve aksorvazer Babilon. Et il leur promettait un nouveau départ. Evdere hostum gıne nor uğuçyan masin. Le premier passage dont je vais vous parler, c'est le livre d'Ésaïe, chapitre 55, versets 6 à 13. Uremen Yeşaya markareuçun hissunu hink vetsen minçev dasnı yerek. Yeşaya hinusunu hink hissun hink vets minçev dasnı yerek. Ésaïe 55, versets 6 à 13. Je ne vais pas vous lire tout le passage, mais pour vous résumer, c'est un passage où Dieu en fait annonce des promesses à son peuple, annonce non seulement que le peuple, que Dieu va se laisser trouver par son peuple. Hisunu hink vets minçev dasnı yerek. Bidiçi gartank. Paisos dere hostum gudai jogovortin vorbesi iren dere bidi pırge i jogovurtu. Mais que le peuple va aussi être béni par Dieu, va pouvoir revenir sur ses terres. Rıma asfat bidi întuni bidi tsike vo jogu iren kıtne yev ir hin vijagin veratarna. Et Dieu en fait commence par le passage suivant. Recherchez l'Éternel pendant qu'il se laisse trouver. Faites appel à lui tant qu'il est prêt. Que le méchant abandonne sa voie et l'homme injuste ses pensées. Qu'il retourne à l'Éternel, il aura compassion de lui. Qu'il retourne à notre Dieu, car il pardonne abondamment. C'est verset 6 et 7. Versets 6 et 7. Vorgarta verpare vets yev yot hamarnerein. Et en fait, ce qui est intéressant, c'est que Dieu annonce à son peuple que ça y est, c'est le moment que Dieu a choisi pour se laisser trouver par son peuple. Evos dere gıse vor ayso zamanak ne vor inzi jogovurt inzi gırnak noren kıtnel. Et en fait, ça, ce que ça nous dit, c'est que pendant un moment, en fait, Dieu ne se laissait pas trouver par son peuple. Vor aden măgar vor dere çıntunir vor jogovurtu iren kıtne. Pendant un moment, le peuple peut-être recherchait Dieu, mais Dieu ne répondait pas. Adenga vor jogovurtu astuzo gıpındrer pais dere tulçıdar vor iren kıtnen. Et je ne sais pas si ça vous est déjà arrivé dans votre vie où il y a des moments où en fait Dieu ne répondait pas. Ayo mezia gırna badayır vor zamanak adenerga zamanak nerga vor dere mezi çi badaskhaner. Des moments où bien souvent dans notre vie on est au plus bas. Evşat tsats vijagi metchenk. Des moments où on est dans la détresse, mais Dieu ne répond pas à nos prières. Ayo şat tijvar vijagi meç gırnan kıllal yev gıgarzang vor dere mezi badaskhan çidar. Et en fait, parfois, il y a des moments dans notre vie où on est tellement éloigné de la présence de Dieu qu'on n'arrive plus à vraiment se tourner vers lui. Ev adenerga belgen kerumeç vor ançap heru gıskank astuzme vor nunis uş çunink iren veratarnal. On n'arrive même plus à atteindre sa présence. Ev ir nerga uçunu mezme herue. Et en fait, on essaye d'appeler Dieu de loin, mais le cœur n'y est pas vraiment. Ev hervis gıgançenk dere payts mersirdi meç pamıçıga. Et en fait, il arrive parfois qu'on soit tellement dans une situation désespérée que Dieu choisit le moment pour remettre les compteurs à zéro. Ev an huys vijagi meç
dere mezi gokne, mezi gokne. Et en fait, Dieu choisit de renouveler nos forces. Եվ դերը գորոշե որ մեր ուժերը նորոգե այնադեն։ Il nous donne une nouvelle chance en se manifestant à nous en premier. Եվ առաջին բանը որ դերը գնե որ մեզի գհայտնվի մեզի։ C'est lui qui se manifeste à nous en premier dans le but que nous nous manifestions à lui en retour. Եվ առաջին բանը դերը գհայտնվի մեզի որովհետեւ մենք իրեն վերադառնանք։ Et donc c'est vrai que Dieu nous fait cette grâce-là de venir vers nous en premier, mais il nous demande quand même de faire aussi l'action de notre côté, de saisir cette opportunité. Այո դերը մեզի շնորհ կնե որովհետեւ մեզի գհայտնվի, բայց մենք ալ մեր բաժինը ունենք, որովհետեւ իրեն վերադառնանք։ Par la suite, Dieu donne, à partir du verset 12 jusqu'au verset 13, Dieu va annoncer la bonne nouvelle à son peuple. Եվ 12 եւ 13 համարներու մեջ դերը բարիլուր մգուդա իր ժողովրդին։ En annonçant la chose suivante. Oui, vous sortirez dans la joie et vous serez conduits dans la paix. Les montagnes et les collines éclateront en cris de joie devant vous, et tous les arbres de la campagne battront des mains. Au lieu des buissons épineux poussera le cyprès. Au lieu de l'ortie poussera le myrte, et cela contribuera à la réputation de l'Éternel. Ce sera un signe éternel qui ne disparaîtra jamais. Ուրեմն եղբայր 12 եւ 13 համարները գարտած։ Et en fait, Dieu parle à son peuple alors que ce dernier est encore déporté à Babylone. Եվ հոսք տեսնենք որ դերը գխոսի ժողովրդին, բայց ժողովուրդը դեռ Բաբիլոնի մեջ կգտնվի։ Et parfois, en fait, ça reflète un peu ce qui peut arriver dans notre vie, c'est que dans la détresse, on demande à Dieu de nous sortir de cette situation, mais Dieu ne le fait pas directement. Եվ գնա մենք ալ նույնպես ադենդեր գա Du coup, je disais, dans certaines situations où vraiment nous sommes dans la détresse, nous appelons à Dieu, mais il ne choisit de ne pas nous sortir de cette situation directement. այո վիճակներ կա որ մենք գանչենք դեպի Աստված, բայց դերը ճիշտ այնադեն չներ։ Մեր վիճակեն դուրս չաներ ճիշտ այնադենին։ Et en fait, au lieu d'agir directement, Dieu, ce qu'il va faire, c'est qu'il va nous annoncer ses promesses. Նույնիսկ եթե ուղիղ ցևով դերը մեր վիճակի մեջ բանություններ, մեզի գսե, մեզի խոստում գուտա որ պիտի կորզե մեր կյանքերու մեջ։ Dieu va nous annoncer à l'avance que le secours va arriver plus tard. Դերը գսե որ վստահ երի բրգությունը պիտի կա։ Et des fois, oui, quand on demande à Dieu dans la détresse, au lieu de recevoir une action, à la place, on reçoit plutôt des paroles d'encouragement. Եվ գնալար որ եթե մեր վիճակի մեջ, ծզվար վիճակի մեջ դերը բանություններ, բայց մեզի խոսք մը գխրգե։ Et c'est vrai que quand on est vraiment dans les difficultés, on peut avoir tendance à perdre la foi et à être découragé. Եվ ճիշտ է որ երբեմն վիճակը անչափ զանուր է որ մենք այլևս հույս չունենք այս վիճակի մեջ։ Mais quand on reçoit une promesse de la part de Dieu, c'est très important de la garder pour soi et de s'y accrocher. Բայց կարևորը երբ դերը մեզի խոստումը գուտա գխրգե, անիկա պետք է լավ բռնենք եւ հավատանք։ Et c'est ce qui peut nous permettre vraiment de tenir même dans les épreuves. Եվ այդ խոստումներով գտնանք մենք մնալ դժվարության մեջ։ Parce que Dieu tient toujours ses promesses. Ասած դերը միշտ բռնե գդարե իր խոստումները։ On a un autre passage aussi dans la Bible où Dieu va se manifester auprès de son peuple. Ուրիշ համարը որ գտեսնենք որ դերը գայտնվի ժողովրդին Et Dieu va manifester de la pitié vis-à-vis de son peuple, malgré le fait que ce dernier était pécheur. Եվ դերը պիտի ողորմե իր ժողովրդին նույնիսկ եթե ժողովուրդը դեր մեղքի մեջ է։ Et il s'agit du livre d'Ésaïe, chapitre 57, des versets 14 à 21. Ուրեմն նորեն Եսայիա մարգարեն է 57 14-21 Ésaïe 57, 14, 21. Եսայիա 57 14-21
À partir du verset 17, Dieu va dire la chose suivante. Բիդի գարտանք 17 համար սկսյալ։ C'est à cause de ces profits criminels que je me suis irrité et que je l'ai frappé. Je me suis caché dans mon indignation et le rebelle a suivi le chemin que lui indiquait son cœur. J'ai vu sa conduite, mais je le guérirai. Je le guiderai et je lui assurerai une pleine consolation à lui et à ceux qui sont en deuil à cause de lui. Je ferai naître la louange sur leurs lèvres, je donnerai la paix, oui, la paix à celui qui est loin et à celui qui est près, dit l'Éternel, et je les guérirai. Et en fait, c'est intéressant de voir que Dieu choisit de venir au secours de son peuple. Ոնց հետաքրքիր է դեսնել, որ դերը գորոշե կալ ժողովուրդը բրգելու, գորոշե այն ադենը։ Alors que le peuple, lui, n'avait pas choisi de renoncer à ses mauvaises voies, à ses mauvaises pratiques. Բայց այն ադեն ժողովուրդը թեր լման իր քեշ կորձերը իր քեշ կորձերի մեջ է թեր այն ադեն։ Le peuple n'avait pas choisi de revenir à Dieu. Եվ ժողովուրդը որոշացել որ Աստծո տեպի դառնա այն ադեն։ Et en fait, ce passage-là fait écho un peu au passage qu'on a lu précédemment. Եվ գրնակ նույն ծևով ինչ որ գտածի քիչ առաջ Et ça reflète le fait que parfois on est tellement loin de la présence de Dieu ադեն ներկա որ անչափ հերու ենք Աստծո ներկայության que ça devient impossible pour nous de faire sa volonté. որ մեզի անգարելի է իր գամքը գդարել։ On n'arrive même plus à revenir à Dieu. Չեն գրնա նույնիսկ վերադառնալ մեր Աստծո։ Les seules choses dont on est capable de faire, c'est des mauvaises choses. Միայն քեշ բաներ գրնան կնել։ Et c'est parfois même qu'on le veuille ou non, on a conscience que ce qu'on fait est mal, mais c'est ancré en nous. Այո գիտենք որ ինչ որ գնենք քեշ է, բայց մեր ուժերեն ավելի է։ Et pourtant, Dieu a quand même choisi de guérir son peuple. Բայց դերը որոշեց բժշկել իր ժողովուրդը։ Dieu, dans sa grâce, a délivré son peuple. Դերը իր ողորմության մեջ ազատեց իր ժողովուրդը։ Et c'est vrai qu'on peut se dire, mais pourquoi est-ce que Dieu a fait ça alors que le peuple ne le méritait pas? Եվ գրնանք ասել որ ինչու դերը գբրգե երբ իր ժողովուրդը դեր մեղքի մեջ է։ Et surtout, plus important, est-ce que ça ne serait pas un peu en contradiction avec ce qu'on a lu tout à l'heure? Եվ գրնանք ասել որ ինչ որ գտածիկ հագարակ է։ Parce que Dieu dit qu'il se laisse trouver, mais il demande quand même aux pécheurs de changer de conduite. Ասած դերը գսե ես ինձ պիտի գտնեք, բայց պետք է ձեր քեշ կորձերեն պետք է ետ դառնաք։ Alors que là, Dieu a l'air de guérir son peuple sans même demander rien en retour. Եվ ոնց գտեսնենք որ դերը իր ժողովուրդը գբրգե գբժշկե, բայց ժողովուրդը դեր իր մեղքի մեջ է։ Mais il y a quand même une certaine mise en garde de la part de Dieu. Բայց դերը մեզի գուշկուսացին է։ Et cette mise en garde, elle est à partir du verset 20. Եվ 20 համարի մեջ է։ Dieu va dire la chose suivante. Quant aux méchants, ils seront pareils à la mer agitée qui ne peut se calmer et dont l'eau soulève le vase et la saleté. Il n'y a pas de paix pour les méchants, dit mon Dieu. 20-21. 21 համարները։ Et c'est vrai que c'est un peu bizarre parce que on a l'impression que quand Dieu parlait de son peuple, il parlait d'eux comme étant des personnes méchantes. Եվ գտեսնենք որ ժողովուրդը քեշ բաներ գնե, դերը գսե որ քեշ բաներ գնեք։ Mais là, il a l'air de faire une distinction avec d'autres types de personnes qui considèrent comme sans foi ni loi. Բայց հոս գտեսնենք ժողովուրդ որ գնե ինչ որ գուզե։ Et en fait, Dieu guérit son peuple dans l'optique que ce dernier revienne à lui. Բայց դերը գբժշկե ժողովուրդը, որբեսի ժողովուրդը իրեն վերադառնա։ Mais il sait très bien qu'il y a certaines personnes qui, même en recevant la guérison de Dieu, continueront à se détourner de lui. Բայց դերը գիտե որ նույնիսկ եթե իր քրգությունը խրգե, անցեր գա որ պիտի չի վերադառնան իրեն։ Des personnes qui, même en recevant le salut, même en recevant la délivrance, continueront à pratiquer leurs mauvaises actions. Այո ժողովուրդ կա որ նույնիսկ դերը գազադե, դերը գբրգե, իր քեշ բաներու մեջ գմնան։ Et en soi, Dieu nous donne le choix. Եվ դերը գսե որոշումը ցեզի է։ Dieu intervient dans notre vie, mais il nous donne quand même le choix de nous revenir à lui ou non.
Եվ դերը գսե որոշումը ցեզի գրդակ ինձի վերատանալ կամ ոչ։ Et pour les personnes qui malheureusement choisissent de ne pas revenir à Dieu, ben, il n'y a pas de salut possible. Բայց դժբախտաբար այն անսերը որ գմերժեն Աստուծո գոչումը իրենց համար փրկություն չկա։ Et nous allons voir également que l'obéissance à Dieu n'entraîne pas que le salut, mais il entraîne également la bénédiction. Եվ դիտի տեսնենք որ հնազանդությունը միայն փրկություն չի բերե, բայց Աստուծո օրհնությունը կբերե։ Dans le livre d'Ésaïe au chapitre 56, des versets 1 à 8, Ուրեմն նորեն Եշայա 56 de Megan Minchev Out. Dieu va s'adresser à une partie du peuple en particulier. Եվ դերը պիտի խոսի ժողովրդին մեկ բզդիկ մասին։ Des personnes qui sont marginalisées, Անսեր որ լման Աստուծո ժողովրդի մեջ չեն, ինչպես գողքեն։ des personnes qui sont à part et qui ne sont pas très bien considérées par le reste du peuple. Անսեր որ քիչմը ուրիշները քեշ կդեսնեն այս մարդիկները, քիչմը զածված մարդիկներ։ Et là encore, il est question d'obéissance à Dieu. Եվ նույնիսկ ոս կդեսնենք հնազանդության մասին։ À partir du verset 1 à 2, Dieu va dire la chose suivante. Գարտա 1 եւ 2 համարները եղբայրը։ Voici ce que dit l'Éternel. Respectez le droit et pratiquez la justice, car mon salut est sur le point d'arriver, et ma justice est prête à se révéler. Heureux l'homme qui adopte ce comportement, et le Fils de l'homme qui reste fermement attaché, qui respecte le Shabbat au lieu de le violer, et veille sur ses actes pour ne commettre aucun mal. Là encore, dans ce passage, Dieu va mettre l'accent sur le fait de respecter sa volonté. Ոստերը նորեն շեշտը գտնե հնազանդության վրա եւ կարեւորությունը որպեսի ժողովուրդը իր գամքը գադարե։ Et ce qui est intéressant aussi, c'est que même malgré cette exigence que Dieu a de lui obéir, Նույնիսկ եթե ոստերը գսե որ պետք է հնազանդ լակ, Dieu va tout de même faire cette promesse du salut. նորեն դերը խոստում գնե որ ցեզի պիտի փրկեմ։ Dieu nous demande d'obéir, mais il nous promet quand même le salut, quoi qu'il arrive. Այո դերը գսե որ պետք է հնազանդիկ, բայց նույն ադեն իր խոստումը փրկությունն է։ Et dans la suite de ce passage, Dieu va s'adresser à deux catégories de personnes. Եվ հետո դերը պիտի խոսի հadouk ժողովրդին մասին։ Les eunuques et les étrangers. Ուրեմն ստրուկ մարդիկ եւ օդար մարդիկ։ Et ce sont deux catégories de personnes qui sont assez mal vues de la part du peuple. Եվ այս ժողովուրդ այս անձերը ժողովուրդը լավ չի նայիր իրեն։ Des personnes qui ont une mauvaise position et qui sont pas très bien considérées. Այս ժողովուրդը այս մարդիկները գմերժեն։ Et pourtant, c'est à ces personnes-là que Dieu va spécifiquement s'adresser. Բայց դերը այս ժողովուրդին պիտի հadouk պիտի խոսի։ Et pourquoi il va s'adresser à eux? Parce que justement, ce sont ces personnes-là qui respectent le plus Dieu. Ասած այն անձերը գադարեն Աստուծո խոսքը Աստուծո գամքը։ Ils voient que ce sont des personnes qui obéissent à la parole de Dieu, Այս մարդիկ հնազանդին Աստուծո խոսքին։ des personnes qui respectent les engagements que Dieu a vis-à-vis du peuple. Եվ ժողովուրդը հարկանք ունին դեպի Աստուծո խոսքը։ Et en fait, c'est à ces personnes-là que Dieu va promettre les bénédictions. Եվ Աստված պիտի խոստում դա այս ժողովրդին որպեսզի ցեզի պիտի օրհնեմ։ Et en fait, même si Dieu nous aime d'un amour inconditionnel, Այո Աստուծո սերը պայման չունի։ même si Dieu nous fait grâce, Նույնիսկ դերը մեզի շնորհ կնե։ même si Dieu parfois, oui, peut choisir de nous bénir sans qu'on l'ait mérité, Այո նույնիսկ եթե արժանի չենք դերը մեզի գործնե։ bien souvent, c'est lorsque nous sommes dans la volonté de Dieu qu'il va le plus répondre à nos prières. Բայց դերը կբադասխանե մեր աղոթներուն երբ մենք նման իր գամքի մեջ ենք։ Et c'est vrai qu'il y a une certaine différence dans la manière dont Dieu nous répond lorsqu'on est dans sa volonté ou lorsqu'on n'y est pas. Եվ դերը դարբեր ցևով մեզի բադասխանե երբ իր գամքի մեջ ենք
Gam իր գանքի մեջ չենք։ Et parfois, oui, quand on est dans les difficultés, lorsqu'on est dans les épreuves, Եվ երբեմն երբ դժվարության մեջ ենք, lorsque on n'est pas dans la volonté de Dieu, mais qu'on l'appelle quand même au secours, եւ երբեմն Աստծո գամքի մեջ չենք, բայց նորեն իրեն կգանչենք։ parfois on a l'impression que Dieu fait exprès de ne pas nous écouter, de nous tourner le dos et qu'il nous abandonne. Եվ կգնանք գարձել երբեմն որ դերը մեզի չլսեր, մեզի կմերժե։ Alors qu'à l'inverse, lorsqu'on vraiment on a une vie de prière, qu'on cherche la volonté de Dieu, qu'on cherche sa présence, Բայց երբ մենք իր ներկայությունը կփնտրենք, երբ աղոթքի կյանք ունենք, bah, c'est souvent dans ces situations-là qu'on voit que Dieu agit même plus vite que d'habitude. կտեսնենք որ դերը մեզի համար կկործե եւ շատ շուտ կկործե։ Et c'est pour ça que c'est très important dans notre vie, quand il y a des moments où justement ça va bien, qu'il faut justement commencer à prendre l'habitude de chercher Dieu, de prier et vraiment d'entrer dans sa volonté. Անորամալ պետք է մենք վարժվենք Աստծո ներկայությունը փնտրել, աղոթել, երբ մեր ամեն ինչ լավ է մեր կյանքերու մեջ։ Parce que c'est justement dans les moments où ça va mal que l'habitude qu'on a pris de chercher Dieu va faire la différence. Ասենց եթե վարժություն ունենք, երբ դժվարության մեջ պիտի լանք, ավելի հեշտ պիտի Աստծո պիտի փնտրենք։ Et évidemment, c'est pas simple de chercher la volonté de Dieu, d'obéir à ses commandements. Այո, դժվար է, հեշտ չէ Աստծո գամքը փնտրել, իրեն հնազանդ լալ։ Évidemment, on n'est pas parfait, on est des êtres de chair et on peut échouer assez souvent. Այո, մենք մեղավոր ենք, գադարյալ մարդիկ չենք, Mais Dieu nous a promis quand même une aide. բայց դերը խոստում տվա, որ մեզի պիտի օգնե։ Et pour ça, je vous invite à regarder cette fois dans l'évangile selon Jean, Ուրեմն պիտի կարդանք Հովհաննես, chapitre 14, versets 15 à 26. Հովհաննես 14, Հովհաննես 14, 15 մինչև 26։ Jean 14, versets 15 à 26. Հովհաննես 14, 15 մինչև 26։ Au verset 15 et 16, Jésus va dire la chose suivante. Եվ 15 եւ 16 համարներով մեջ դերը Հիսուսը պիտի ասե. Si vous m'aimez, respectez mes commandements. Quant à moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre défenseur afin qu'il reste éternellement avec vous. L'esprit de la vérité que le monde ne peut pas accepter parce qu'il ne le voit pas et ne le connaît pas. Mais vous, vous le connaissez car il reste avec vous et il sera en vous. Գարտացին 25 եւ 26 համարները։ Et là encore, on a Jésus qui exige de la part de ses disciples une obéissance. Եվ ոնց գտեսնենք որ Հիսուս գսե իր աշակերտներուն պետք է հնազանդ լակ։ Mais il leur promet quand même de l'aide. Բայց իր խոստումը գսե որ ցեզի պիտի օգնեմ։ Et cette aide-là, elle vient du Saint-Esprit. Եվ այս օգնությունը գուկաս Սուրբ Հոգին։ Et comment le Saint-Esprit se manifeste dans nos vies? Եվ ինչպես Սուրբ Հոգի գայտնվի մեր կյանքերու մեջ։ Et ça, on le voit au verset 26. 26 համարի մեջ գտեսնենք։ À partir du verset 25, Jésus va dire la chose suivante. Je vous ai dit cela pendant que je suis encore avec vous, mais le défenseur, l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Pardon, t'as lu 25? Ouais, pas 25, 26. Ուրեմն եղբայրը գացած 25 եւ 26 համարները։ Et c'est vrai que bien souvent, des fois, on demande l'aide du Saint-Esprit. Այո, շատ անգամ մենք գխնդրենք որ Սուրբ Հոգի մեզի օգնե։ Et on peut parfois penser que quand le Saint-Esprit va descendre sur nous, il va prendre possession de nous. Եվ կգազանք որ երբ Սուրբ Հոգի մեզի մեր մեջ կփնագի ամեն ինչ լավ բիջլա, գադարել բիջլա։ Et qui va nous faire tous les trucs qu'on n'arrivait pas à faire ou qu'on ne voulait pas faire. Եվ մեկ պիտի գարենանք ունել ինչ որ չեն գնալնել։ Comme si c'était le Saint-Esprit qui allait faire la volonté de Dieu à notre place. Եվ կգազանք որ Սուրբ Հոգի ամեն ինչ պիտի ունե մեր մեջ եւ Աստծո կամքը պիտի գադարե մեր մեջ։
Mais là, en fait, dans ce passage, Jésus nous montre que le Saint-Esprit aura plutôt ce rôle d'enseignant. Այս հոսգդես Հիսուս գսե որ Սուրբ Օքի ցեզի բիդի մղե, ցեզի բիդի Աստծո գամքը բիդի ցույց տա։ Et le Saint-Esprit va juste se contenter de nous montrer ce qu'on a à faire. Եվ Սուրբ Օքի մեզի բիդի օգնե որբեսի գնազանդ լանք։ Et il va juste se contenter aussi de nous rappeler la volonté de Dieu. Եվ բիդի մեզի բիդի ըսե ինչ է Աստծո գամքը։ Et du coup, c'est à nous d'écouter le Saint-Esprit. Եվ մեր բաժինը լսելն է Սուրբ Օքի ցայնը։ Et c'est à nous de suivre les enseignements qu'il nous donne. Եվ մեր բաժինը հնազանդիլ ինչ որ Սուրբ Օքի մեզի գսե, գմղե։ Parce que si le Saint-Esprit est en nous, mais que nous ne l'écoutons pas, Ասած եթե Սուրբ Օքի մեր մեջ է, բայց մենք մտիկ չենք կներ, alors en soi, ça ne servira à rien et nous ne ferons jamais la volonté de Dieu. մեզի հոգ պիտի չլա եւ Աստծո գամքը պիտի չգադարենք։ Alors ce matin, je voudrais qu'on prie pour que Dieu nous aide à faire sa volonté. Ուրեմն պետք է աղոթենք այսօր այս բաշտամունքի որբեսի դեր օգնե մեզի որ իր գամքը ունենք գադարենք։ Et je voudrais aussi qu'on prie pour que Dieu renouvelle les forces spirituelles de ceux qui peuvent être dans la détresse. Եվ պիտի աղոթենք որբեսի դերը նորոգե մեր ուժերը, մեր հոգևոր ուժերը անոնց որ դգարության մեջ են։ Prions. Աղոթենք։ Seigneur, je te rends grâce pour ta parole. Այո, դեր քեզի պարկ ուդամ քո խոսքի համար։ Je te rends grâce car encore une fois, elle nous parle, Պարկ ուդամ ասացի քո խոսքը մեզի գխոսի նորեն։ elle nous enseigne Մեզի տաս կուդա et elle nous montre le chemin. եւ մեզի ջամփան ցույց կուդա։ Seigneur, je te prie pour cette année 2025, Այո, այս նոր դարվան համար գաղոթեմ, pour cette année qui ne fait que commencer. այս նոր դարվա որ նոր գսկսի։ Seigneur, nous ne pouvons pas prédire l'avenir. Այո, մենք չենք գիտեր ինչ պիտի լա մեր աբական, Nous ne pouvons pas savoir à l'avance ce qu'il va se passer cette année. չենք գիտեր այս դարվա մեջ ինչ պիտի բադայի։ Alors nous voulons vraiment remettre cette année entre tes mains. Ուրեմն գուզենք այս նոր դարի քու ցերկերիտ մեջ տնեն նորեն։ Nous te prions vraiment que ta volonté soit faite dans nos vies. Այո, գաղոթենք որբեսի քու գամքը լա գադարվի մեր գանքերու մեջ Nous prions vraiment que tu puisses être le maître de notre avenir. եւ տուն մեր աբակային դերը լաս։ Seigneur, nous croyons vraiment que tu peux voir loin dans l'avenir, Seigneur. Այո, gidենք որ տուն մեր գանքերու մեջ հերու գտեսնես։ Plus loin que ce que nous pouvons imaginer. Ավելի կան ինչ որ մենք գտեսնենք։ Et nous croyons que tous les événements que tu permets dans notre vie Եվ անպաները որ թույլ գուդաս մեր գանքերու մեջ arrivent pour une raison que toi, tu connais, Seigneur. գլան որ բանը որ տուն գիտես։ Et même si nous ne comprenons pas tout, nous voulons te faire confiance. Եվ նույնիսկ եթե ամեն ինչ չենք հասկնար, գուզենք քեզի վստահիլ։ Je prie pour que tu puisses nous montrer la voie, Եվ գաղոթեմ որբեսի տուն ջամփան ցույց դաս, que tu puisses nous montrer quoi faire et où aller. ցույց դաս որ ինչ ունենք, ուր երթանք, Enseigne-nous à faire ta volonté, Seigneur. եւ քո գամքը գադարենք։ Montre-nous si nous sommes sur une bonne voie ou si nous sommes sur une mauvaise voie. Մեզի ցույց տար եթե մենք լավ ջամփու վրա ենք, կամ քեշ ջամփու վրա ենք։ Et ramène-nous sur le droit chemin lorsque nous nous éloignons de toi. Եվ մեզի լավ ջամփու մինչև լավ ջամփու մեզի դանիր, եթե մենք հերու ենք։ Je prie également pour que tu redonnes des forces à ceux qui n'en ont plus. Եվ անոնց որ ուժ ունին, իրենց ուժ դուր, Je prie pour que tu puisses guérir ton peuple. եւ գաղոթեմ որբեսի քո ժողովուրդը բժշկես։ Je te rends grâce une nouvelle fois, Seigneur, Քեզի նորեն պարկուդամ։ dans le nom de Jésus-Christ. Հիսուսի անունով։ Amen.